ceder algo extraordinario. Necesita confiar más en ti y adelantarse para que no puedas estar con otras personas. ¿Qué siente esta persona por vosotros? ¿Y qué nos va a decir esta noche? El 8 de espadas. A veces me bloqueo por estos celos. Géminis. Tenemos a un paje de espadas. No paro de mirarte. ¿Qué es lo que siente? Vamos a sacar 3 cartas más. Guías. ¿Cómo os ve esta persona? ¿Y qué quiere deciros? Como un grandísimo 6 de copas. Siempre te echa de menos. Estás en su corazón, como una emperatriz. Mirad, por eso se siente tan inseguro o insegura. Con Géminis y el paje de espadas, Acuario, Libra y Géminis, a veces los celos me pueden. Yo te quiero más. El 6 de copas